No ji nɔ ko fɛfɛo ni yaa nɔ yɛ Korle Klottey Municipality lɛ ni ji Osu kɛ ehewɔ ni etsɛko tsɔ nɛɛ. Wɔyɛ trukaa ni wɔbabɔi mfoniri fɛfɛo naa yɛ Akwajei Interchange lɛ ni atɛŋ Ga Saman. Nɛkɛ Ga Saman nɛɛ bei pii lɛ wɔfɔɔ naa. Obaana Ga Maŋtsɛ ko ni ewula ehe yɛ biɛ, obaana ni ji nyami bu mli. Aloo atɛŋ nɔ ko yɛ wɔ maŋ teŋ lɛ shia ko he yɛ biɛ akɛ maŋ kroko nɔ sama eyabu mli. Hewɔ be mli ni nii nɛɛ je kpo ni ana Ga sui kɛ krokomɛi bumɔ Akwajei Interchange lɛ kɛya Circle gbɛ, eyafee mɛi pii afɛo pam. Shi ole krɛdɛɛ akɛ shi Osu ni ji Korle Klottey Municipal Assembly lɛ he yɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ mli krɛdɛɛ, ni eji nɔ ko hu ni amɛtswa amɛfai shi akɛ amɛbaafee kɛtsɔ gbɛi srɔtoi babaoo anɔ ni Ga kusum mli lɛ, no ji ajie fɛɛ kpo kɛtsɔ ni ehe hu aba sɛɛnamɔ. No ji akɛ otsi lɛ ni wɔbaabote mli lɛ hu lɛ, Assembly lɛ kɛ nɔ ko he srɔto ko kwraa miiba, ni no ji akɛ shi ebi ni obo toi ni ona bo hu bɔ ni obaafee ni obaafamɔ naji kɛkɔ he ni kɛwa mɔ ko yɛ ni okɛbaawa Assembly nɛɛ bɔ ni afee ni okɛwa. Hewɔ ŋmɛnɛ tso kɛ tso nifeemɔ nɔ, misumɔɔɔ mawie pii. Matsi mabɛŋkɛ wɔtsɛ diɛŋtsɛ ni ji Honourable Nii Adjei Tawia. No ji ŋmɛnɛ eblɔfo gbɛi enyɔ je kpo, shi kɛ wɔbaamu naa hu lɛ, wɔkɛ no baaba. Nii, ofainɛ oba kɛ. Yoo. Ni no ji akɛ wɔha nyɛ mo, ejaakɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ bɛ Assembly nɛɛ ni egbee hiɛ waa, mɛi yɛ ni amɛmiiwa nyɛ, shi wɔna akɛ shi nyɛgbee hiɛ, ni akɛɛ akɛ tsulɔ kpakpa esa ayekoo, wɔkɛɛ wɔha nyɛ fɛɛ ayekoo. Mɔ ni ekolɛ le project nɛɛ ni wɔyɔɔ he nɛɛ, ni wɔgba sane nɛɛ wɔhe mfoniri kɛ nibii kamɔ screen nɛɛ hiɛ. Obaanyɛ okɛɛ wɔ nɔ ko fioo kɛkɔ he? Yoo, ofainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, miiŋa toibolɔi fɛɛ kɛ mɛi ni kwɛɔ wɔ nɛɛ fɛɛ. Bɔ ni eji ji akɛ shi, tamɔ afi kɛ fã nɛ ni afɔ Korle Klottey Municipal Assembly. Ni wɔba, bɛ, mɛi afɔ wɔ kɛjɛ AMA mli. Ni nakai time lɛ, amɛkɛ Creative Arts Council, kɛ Ministry of Tourism, kɛ company srɔtoi srɔtoi ni support koni ajaje maŋ mli, ni maŋ mli akpɛ. Ni na, wɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ ni ji Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ekɛɛ jeŋ fɛɛ akɛ ebaasumɔ ni Accra afee one of the cleanest cities yɛ Africa mli fɛɛ. No wɔbafo nitsumɔ nɛɛ nakai bianɛ maŋ jeŋ shia nɔ ni atsu. Bɛ Creative Arts Council ni wɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ nɔ biyoo ni ji Gyankuma Akufo-Addo, ni eji amɛ president. Amɛkɛ nɛkɛ susumɔ nɛɛ ba akɛ shi Akwajei Interchange lɛ, bɛ esa ni afee nɔ ko yɛ jɛmɛ ni tsɔɔ Ga culture aloo Ga history. Ni duromɔ naa wɔ hu wɔkɛ wɔhewalɛ, ni wɔnu lɛ, wɔgbala wɔnaa shi wɔkɛ wɔhewalɛ ba pia nakai nitsumɔ sɛɛ. No ji nii ni duromɔ naa ni sɛɛ afi lɛ, mɛi fɛɛ babu jɛmɛ ni akwɛ nitsumɔ nɛɛ ni etee nɔ yɛ jɛmɛ nɛɛ. Ni eyɛ fɛo diɛŋtsɛ. Kɛ oba, okwɛ mfoniri lɛ ni yɔɔ jɛmɛ, obaana shi wɔ tsutsu onukpa, Ga onukpa kome ni ji Akwajei, atɛ efoto yɛ jɛmɛ because nakai roundabout lɛ, nakai ji bɔ ni atsɛɔ lɛ. No eji nitsumɔ ni wɔna akɛ shi wɔ diɛŋtsɛ ewo wɔ hewalɛ, wɔya shi wɔna akɛ mɛi jɛ hei srɔtoi srɔtoi fɛɛ baye odase. No ŋmɛnɛ eha wɔ jwɛŋmɔ egbele yɛ nibii krokomɛi ahe ni wɔmiitao wɔfee koni wɔ municipality akpɛ ni Ga kɛ Ga-Dangme fɛɛ hu akpɛ. Eŋɔɔ minaa waa akɛ okɛɛ egbele nyɛsusumɔi anɔ ni nyɛkɛfee nibii krokomɛi. Otsi nɛɛ ni ka wɔhiɛ nɛɛ, nifeemɔ srɔto ko miiba nɔ ni assembly lɛ, Korle Klottey Assembly nɛɛ, hiɛ mli jogbaŋŋ ni jeee shwɛmɔ ni ajɛ maŋsɛɛ kɛmiiba, ajɛ hei hei ni abaabua he naa ni abote mli. Ofainɛ nɔ amaŋ fɛɛ ale. Yoo, bɛ nɛkɛ nibii nɛɛ ahe jwɛŋmɔ, wɔnine yashɛ wɔnyɛmi nuu lɛ eko ni ji Ganyo ni America ji he ni eyɔɔ, ni United States. Ni lɛ hu ehe ekpɔ yɛ sculpture feemɔ, ni ji nibii ni ashɔɔ. Ni ehe ekpɔ, mitsɔɔ shi ehe esa yɛ mli waa. Ni ale lɛ America gbɛ fɛɛ, then ale lɛ Europe hu fɛɛ. No hewɔ, ekɛ wɔ ebafee program yɛ Ghana nɛɛ. Ni wɔkɛ lɛ sanegbaa mli lɛ, wɔna akɛ shi wɔbaanyɛ ni wɔ team up ni wɔtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ together. Lɛ hu eyɛ mɛi krokomɛi. ni minyɛɛɛ matsɛ amɛ fɛɛ amɛgbɛi. Shi ni ebaa hewɔ nakai mɛi hu ni ele amɛ Ghana nɛɛ, amɛbafata he. Ni wɔkpa nibii aya hu, ni wɔna akɛ shi oo, gbɛ pii ka wɔhiɛ, aloo gbɛ yɛ wɔhiɛ ni wɔbaanyɛ wɔfee nibii srɔtoi. Shi klɛŋklɛŋ, kɛ wɔbaanyɛ wɔha ni wɔkai Gamɛi fɛɛ he ni amɛjɛ, ni amɛbashɛ he ni amɛshɛ, wɔshɛ ŋmɛnɛ nɛɛ. Ni mɛi ni hu ni leee, ni amɛleee wɔ Ga history lɛ, koni amɛle. Kɛ agbɛnɛ maŋ krokomɛi bii fɛɛ kɛ amɛba, esa ni amɛhiɛ amɛ Ga, nɔ ko ni amɛbaawa, kɛkɛ agbɛnɛ amɛkɛle wɔ hu wɔ history. Agbɛnɛ hu, emli botemɔ, wɔna, eha wɔ fɛɛ wɔna akɛ shi oo, Ga bɛ butuu, shi wɔyɛ nibii ni kɛ wɔkɛɛ wɔbaafee, aloo wɔbaatswa he adafi, aloo wɔbaawie he lɛ, oo, mɛi baana akɛ shi wɔ hu wɔyɛ nibii saŋŋ. Kɛ fɛɛ fɛɛ tamɔ culture nibii lɛ, wɔfɔɔ feemɔ tsɔ. Wɔbuuu wɔtsɛmɛi, wɔbuuu wɔnyɛmɛi, because afutu afutu yɛ biɛ fioo, wɔfutu, wɔyi fa. No, kɛ fɛɛ nakai ehaa ni nakai nibii lɛ baa shi because of the ni wɔfee tamɔ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ nibii. Shi ehaa lɛ hu akɛ shi akɛ wɔnɔ tsɛmɛi. Naa akɛ shi Gamɛi hu yɛ mli. Wɔ hu wɔyɛ nibii krɛdɛɛ, krɛdɛɛ ni jieɔ wɔ tsɔɔ akɛ shi wɔ hu wɔhiɛ wɔhe kwraa. No, kɛ dromɔ naa ni wɔmaŋ hiɛnɔlɔ yɛ nɛkɛ nii nɛɛ miishɛɛ ni etaoɔ ni maŋ mli afee fine ni mɛni po wɔyɔse, etsɛɛɛ nɔ ni wɔyɔse akɛ shi jeee maŋ mli bɛɛmɔ pɛ. Shi esa ni nibii hu ni yɛ, ni baaha ni maŋ mli afee fɛo. Obaana, jɛmɛ baatse, shi esa ni nibii hu yɛ ni afee attractive, ni baaha ni mɛi aba, ni amɛbakwɛ. Wɔkɛ wɔyi tso shi lɛ, wɔna akɛ shi nɛkɛ story nɛɛ, he ni wɔjɛ, kɛ he ni wɔshɛ nɛɛ, wɔshɛ, kɛ he ni wɔyaa, eji nɔ ko ni kɛ wɔkɛ no je nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ shishi baaye ebua wɔ waa, akɛ Ga-Dangme bii aloo Gamɛi. Okay. Nifeemɔ ni baa nɔ yɛ otsi nɛɛ mli lɛ, mɛɛ gbi nɔ krɛdɛɛ ni ebaaba nɔ? Ani gbi kome pɛ, aloo otsi lɛ, otsi muu lɛ fɛɛ, ni kɛ otsi muu lɛ fɛɛ hu lɛ, mɛni krɛdɛɛ abaafee yɛ gbi lɛ fɛɛ nɔ? Okay. Gbi lɛ tuuntu ni wɔfeɔ nii, efee afee tamɔ gbii enyɔ. Enyɔ, okay. Gbi klɛŋklɛŋ nɔ, mɛi hiɛnɔbii ni le nɛkɛ Ga nibii nɛɛ, aloo nɛkɛ maja nibii in general, wɔbaana amɛkɛ wɔ agba sane. Kɛkɛ amɛgbele wɔjwɛŋmɔ mli yɛ nɛkɛ nibii nɛɛ ahe. Kɛkɛ the following day, agbɛnɛ kɛkɛ a-unveil sculpture ni afee. Kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ ena bɔ ni eji eha. Kɛ obadamɔ shi lɛ, kwɛmɔ kɛkɛ pɛ baanyɛ atsɔɔ bo, eha bo ni ona nɔ ko fioo about he ni wɔjɛ kɛ he ni wɔshɛ. Kɛkɛ ashɔ nɔ ko, ashɔ nɔ ko. Ni nii lɛ baatsɔɔ Ghana maŋ muu fɛɛ Gamɛi asaji kɛ he ni amɛjɛ kɛ nibii. Oh, I see. Ni mɛi fioo baahi around koni e-guide. Shi kɛ mɔ kane nibii enyɔ, ni okwɛ nii lɛ ni ashɔ ama shi pɛ, obaana shi oo, wɔ hu, wɔhiɛ wɔhe kwraa, wɔhe soro wɔnifeemɔ kɛ bɔ ni wɔba, dani wɔbaje he ni wɔyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Wɔbɛ Ga story lɛ fɛɛ, wɔjɛ he kɛ he ni wɔbashɛ kɛ he ni wɔyaa fɛɛ, akɛwo nɔ kome mli. Ni ŋmaa kɛ nii nɛɛ ama he, ni wɔje mra. Bɛ bianɛ, wɔ fɛɛ wɔle Kwame Nkrumah Interchange, tsutsu wɔtsɛɔ biɛ Circle. Okay. Eda hu saŋŋ yɛ wɔ assembly lɛ mli lɛ, no ji nii ni da fe fɛɛ. Okay. Ni wɔna akɛ shi wɔmiijaje he ko, ni wɔmiifee greenery yɛ jɛmɛ, ni baama jɛmɛ, ni abaafee ni anɛ gbɛ, bɔ ni afee koni mɛi anyɛ ni amɛbɛŋkɛ, ni amɛ-feel nii lɛ, bɔ ni nii lɛ yɔɔ lɛ ha. No hewɔ eji nɔ ko ni ebaaha ni Circle nɛɛ hu atsake, shi bianɛ Circle nɛɛ eka shi kpotoo. Shi enɛ hewɔ kɛ ebaafee nɔ ko ni kɛ mɛi hu lɛ, ni amɛbaadamɔ shi, amɛbaakwɛ, ni amɛbaa-appreciate. Ni e-appreciate mɔ mli lɛ ni amɛbaana shi oo, Gamɛi hu yɛ he ni amɛjɛ, dani amɛbashɛ biɛ, ni nibii pii etee nɔ yɛ Ga nakai. Ghana maŋbii fɛɛ abo toi, titri lɛ Gamɛi kɛ agbɛnɛ Dangmemɛi ni ŋoŋo ni sa ni ebi ni atswa yɛ he lɛ ni atswa. Ni ayɔɔ nɛɛ jeee ni akɛɛ akɛ ama La fɔlɔ ko mli, aloo Ga Mashi fɔlɔ ko mli. Ni ebaawa po ni mɛi baana shi akɛba kpataa he ko ni no ji akɛ mɛi, kɛ mɛi jɛ he akrowai kɛ he fɛɛ ni abaa, mɛi saŋŋ abatsɔɔ Circle kɛ. Hewɔ abaana nɛkɛ nɔ nɛɛ, hewɔ blɔfo baakɛɛ it's very strategic. Ni ebaaha nii lɛ prominence ni mɛi fɛɛ baayɔse. Hewɔ bɛ wɔha Korle Klottey Municipal Assembly lɛ moŋ ni kɛtsɔ no nɔ wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi other assemblies lɛ hu fɛɛ baakwɛ nɔ ni amɛfã nane kpakpa kɛtsɔ he. Hewɔ bɛ June abaafee public lecture ni Jufɔ. Okay, ejaakɛ ebi ni wɔha ni efee faŋŋ bɔ ni afee ni kɛ maŋbii hu baasumɔ ni aba ni amɛnyɛ amɛba. Ofainɛ tsɔɔmɔ wɔ gbii enyɔ nɔ ni abaafee yɛ gbii enyɔ nɔ. It's on the, is it 13? Kɛkɛ, nakai gbi lɛ abaafee lecture. Abaafee yɛ wɔ masɛ, biɛ nɛɛ nɔ wɔ office lɛ kome ni ji wɔtsɛɔ jɛmɛ Kwame Nkrumah Water Park. Okay. Mɛi pii tsɛɔ biɛ hu akɛ Dubai, shi Kwame Nkrumah Water Park ji egbɛi kpakpa. Kɛkɛ, Shɔ ni ji on the 14th lɛ, abaakpa nii lɛ ni afee yɛ mama. Okay. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi kɛ nibii nɛkɛ bɔi nɔyaa pɛ, wɔshia, blema shia amɛmɛi ni amɛmɛi fɛɛ, abaanyɛ asa ni fɛɛ baatsɔ tourist attraction. Ni efeɔ mi akɛ shi kɛ otee Ga Mashie gbɛ shia lɛ, kɛkɛ Jamestown gbɛ shia lɛ, oba Osu, otee Teshie shia lɛ, wuji nɛɛ fɛɛ, ekomɛi ni amɛbɛ in a good state lɛ, abaanyɛ asa ni mɛi kɛ mɛi ba ni amɛbatsɔ jɛmɛ kɛ wɔ ni amɛkwɛ wɔ history. Bɛ tourism ni kɛ nakai. Jai hu baaba, yoo, nakai, nakai. Ebaa ni wɔ futuro wa hiɛ. Ona akɛ shi wɔjeee gbɔmɛi ni kaneɔ nii pii. Shi tamɔ nɔ ni wɔtsɔɔ nɛɛ ni abaafee nɛɛ, kɛ okane nii pii kwraa diɛŋtsɛ, nii lɛ ni abaashwa machine lɛ, ebaa, within a short time lɛ, obaana picture ko ni ato ni a-create ni ji he ni wɔjɛ, kɛ he ni wɔshɛ, kɛ he ni wɔyaa. Aloo wɔbaa mli, nɛkɛ be ni he ni wɔjɛ dani wɔbashɛ he ni wɔyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Ni eji nɔ ko ni ebiɔ akɛ shi Ga fɔmɔbii fɛɛ aloo Ga-Dangme bii fɛɛ ana ale. Ebiɔ ni esa ni wɔ fɛɛ wɔna wɔle. Kɛkɛ, kɛ ole nibii nakai, ole he ni ojɛ, ole he ni oyaa, kɛkɛ onaji etotɔ. Ni ofainɛ oyiwaladɔŋŋ, wɔle akɛ obɛ be shi kɛ Ga esuɔmɔ sɔŋŋ kɛ Ghana nɔyaa hewɔ, ofee be kɛha wɔ. Minaagbee sanebimɔ ji akɛ, nɛkɛ nifeemɔ ni baaba nɔ Jufɔ kɛ Shɔ nɛɛ, ani mɛɛ time ni abaafee ni ani eji nɔ ko ni maŋbii fɛɛ baanyɛ aba? Ejaakɛ mi Obodai nɛkɛ, masumɔ ni gbi ni po ni abaakpa nifeemɔ nɛɛ he mama, maba ni mi hu mana ni kɛ awie ni makɛɛ akɛ mi hu gbi lɛ miyɛ jɛmɛ eko. Ani maŋbii fɛɛ baanyɛ aba kɛ time? Amɛbaanyɛ amɛba. Be ni wɔje shishi lɛ, wɔjwɛŋmɔ ji kɛ wɔbaafee okɛ leebi mli dani ŋulu abɔ ŋtsɔ. Shi interest ni mɛi na yɛ mli, wɔna shi kɛ afee lɛ after work, ni ji shwane blɛoo mli lɛ, kɛkɛ mɛi ni ekpa nitsumɔ baanyɛ ni amɛbakwɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ni wɔbaatsu nɛɛ. No, it will be after 5. After 5. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Kɛ nɔ ko yɛ ni obaasumɔ okɛfata he ni mibiko bo lɛ, ofainɛ obaanyɛ ofee nakai amrɔ nɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Bɛ, tamɔ onukpa yɔɔ, a journey of 1,000 miles, diɛŋtsɛ, it starts with one step. Wɔmiije nɔ ko shi ni wɔkɛ hɛlimɛi shi akɛ shi Ghana nɛɛ, Ga-Dangme bii hu yɛ biɛ, Gamɛi yɛ biɛ. Ni he ni amɛjɛ dani amɛbaje Ghana nɛɛ, aloo be mli ni amɛba, wɔnifeemɔ fɛɛ ni wɔfee kɛ wɔsu kɛ wɔbaŋ dani nibii ni wɔkase, ni be ni wɔfeɔ ni wɔyeɔ wɔ Hɔmɔwɔ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, wɔkɛjɛ he ko dani wɔkɛbashɛ Ga ni wɔ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ Ga ni wɔyɔɔ mli nɛɛ. No, it is important ni wɔ diɛŋtsɛ akɛ Ga-Dangme bii lɛ wɔle, koni wɔnyɛ ni wɔfata he ni wɔtswa nakai nii lɛ ŋuŋu ni mɛi ana akɛ shi wɔyɛ biɛ, akɛ wɔfata Ghana he. Wɔyi faaa tsɔ. Ni wɔyi faaa tsɔ tamɔ other tribes lɛ. No, esa ni wɔkɛ wɔnaabu atsa he fioo ni anu wɔhe akɛ shi wɔ hu wɔyɛ biɛ. Ni miheɔ miyeɔ akɛ shi nɛkɛ nɔ ko nɛɛ ni wɔje shishi nɛɛ, ebaaha wɔnibii fɛɛ kɛ nibii ni ŋmɛɛ wɔ, tamɔ nibii krokomɛi lɛ hu ni wɔbaanyɛ afee lɛ, mɛi ni amɛyɛ he nilee aloo jwɛŋmɔ, amɛbaatsi amɛbɛŋkɛ assemblies lɛ ni yɔɔ Ga, koni amɛhɛle wɔ shi, koni wɔkɛ amɛ atsa kpaa ni wɔfee. Wɔmiifee enɛ ŋmɛnɛ, shi kɛ okwɛ tamɔ bɔ ni mitsɔ nyɛ ni miwie lɛ, historical buildings kɛ nibii ni yɔɔ Ga-Dangme lɛ, nibii pii yɛ ni abaanyɛ afee. Nibii pii yɛ ni abaanyɛ afee. No, kɛ mibaafata he lɛ, wɔkata sɛɛ, kɛ mɔ ko yɛ ŋaa ko ni baawo assembly yɛ jɛmɛ, yɛ nɛkɛ nibii nɛɛ ahe, koni wɔ hu wɔ Ga-Dangme bii lɛ ni anyɛ ni ale wɔ akɛ shi wɔfata he koni efeɔ Ghana. Okay. Ni wɔbaada bo shi jogbaŋŋ akɛ shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ofee be kɛha wɔ yɛ tso kɛ tso nifeemɔ nɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Bɛ wɔtsɛ ni ji Nii Adjei Tawia. Egbɛi diɛŋtsɛ nikasemɔ ko kɛ yɛ mli, ejaakɛ bei pii lɛ miboɔ e-interviews atoi yɛ radio kpaa ekomɛi anɔ, adafitswaa nitsumɔ ahe ekomɛi, ni abaakɛɛ Tawia, Tawia, Tawia. Shi wɔ Gamɛi wɔtsɛɔ lɛ Tawia. Nakai ni miwie ni ebo nakai. Wɔ biɛ ji nɔ kɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ fɛɛ wa, wɔmiida lɛ shi jogbaŋŋ ni minyɛ onukpa yɛ biɛ nɛɛ ni mitsi eta nɛɛ, mitsiko egbɛi eta shi ni mitsi ta nɛɛ pɛ eŋmɔ fioo. Egbɛi ji Nii Bi Ofori Quaye, kɛ ole lɛ yɛ adafitswaa nitsumɔ mli lɛ, bɛ o-follow nifeemɔ nɛɛ, nyɛsɛɛ nɛɛ diɛŋtsɛ ni eyafã gbɔmɔ wulu ko ni ekɛ lɛ gba sane ni tsɔsemɔ saŋŋ jɛ mli ba. Mikwɛ e-interview lɛ jogbaŋŋ, ni ji wɔ fɛɛ wɔtsɛ Speaker of Parliament, ni efee interviews babaoo yɛ gbɛi babaoo hu amli lɛ, e-inspire mi kɛha wɔsanegbaa nɛɛ. Hewɔ minyɛ onukpa, miiha bo momo ni otsa nɔ kɛ onitsumɔ kpakpa ni otsuɔ yɛ adafitswaa nitsumɔ mli hu kɛ agbɛnɛ maŋ nɔyaa nifeemɔi amli. Masumɔ mada Rosemary Kɔkɔ Anyigba shi akɛ shi e-produce nifeemɔ nɛɛ. Kɛ agbɛnɛ minyɛ nuu ni ji Nii Adote Alote akɛ lɛ hu esha nifeemɔ nɛɛ ni eba ogbɛ nɔ shweshweeshwe. Mada Doctor Adjetey Aban shi kɛ nyɛ nuu brother yɛ US, nakai nɔŋŋ ji Nii Okaitey Nunu yɛ Nsawam, Mami Rosina Gani, Ebenezer K. Sarpei yɛ US, Doctor Reynold Nylander kɛ nyɛmi nuu Nii Ollennu yɛ US, kɛ agbɛnɛ Paa Joe Anang Ala, Mark Ablor, Naa Koshi ni yɔɔ Canada, kɛ agbɛnɛ Naa Ashorkor Obaniehi yɛ UK, ni nyɛ nuu Paa Joe Anang Ala kɛ Nii Yemo Kwashi kɛ Mark Ablor, nyɛ fɛɛ yɛ UK. No ji, kɛji wɔkɛɛ wɔbaatsi ta, wɔnako ni wɔkpa. Kã he ni okwɛ Ablade TV. Be kroko hu lɛ, jara gbi ko ni akpeɔ. Baa he, baa kɔ, baa kpakpla. Mɛni akpakpla? Mama kpakpai. Hɛɛ, Makola yoo kpakpa ko shop. Bo fɛɛ bo, Vlisco, Holland, kente henɔ srɔtoi, hianɔ kɛ yianɔ, GTP kɛ Woodin. Nakai ni, bɛ no eko mikɛbaaya Kpeshi lɛ. Yara diɛŋtsɛ kɛ sai sramɔ. Eshɛ, afiyeli, kpojiemɔ, sɔlemɔ, henifeemɔ, nidiŋ jiemɔ, naajɔɔmɔ kɛ nii kɛ nii. Obaana ohe nɔ kɛ̃ yɛ Maggie Charm shop lɛ, ekpakpai sɔŋŋ shi ofooo gboo. Kɛ otaoɔ he ni akɛba oshia loo maŋsɛɛ po, amɛbaatsu he nii. Ni nɛgbɛ mana amɛ yɛ? Obaana Maggie Charm shop lɛ yɛ Makola, ebɛŋkɛ Maŋtsɛ Taki Tawia Shiu lɛ, ni ekwɛɔ SIC Mall lɛ hiɛ. Ebɛŋkɛ Absa Bank, ni ji Old Barclays Bank lɛ. Tswa Maggie Charm shop lɛ kɛtsɔ yibɔi nɛɛ nɔ: 0244 64 54 75 loo 0242 55 88 12. Maggie Charm shop lɛ, amɛkɛɛ wo ni ana ogbojee, wo ni otsɔ amɛ level.